Asa magtawo? Agtawo asa man? Nalapit mo na. Naglagay na. Parang. Nablab? Lablab na ika? Nagpalablab na ikaw? Nagpalablab ikaw? Kiss be kiss. Ang tawo. Ang tawo. Kiss mo. Kiss mo be. Matawa ah. Blub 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 blub. Blub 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 blub. Blub blub blub. Blub blub man na. Asa man ka? Asa man ikaw? Ang tawa ah. Tawa ah. Tawa ah. Tawa oh. Kiss mo. Kiss. Dabdab na agad. Ngeng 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 ngeng. La. Buang. Siya may buang? Ang tawa ah. Tawa ah. Nagtawa na. Lang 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 lang. Lang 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 lang. Kiss na lang ba? Ogo. Tawo. Tay tawo? Sit down na, sit down. Hindi mo nansan sa tao. Okay. Tanan na to. Ano man good to?